Ceku şimdi sen bizim evi yeni öğreniyorsun. Gel sana birazcık öğreteyim, tamam mı? Burası sıfır. Bak ya Ceku, sen beni dinlesene ilk önce. Bak şimdi burası evin giriş yeri, tamam mı? Annemle babam geldiklerinde buradan geliyorlar genelde. Ondan sonra gelelim koridorun öbür tarafına. Şurada bizim odamız kalıyor. Şurada salon var, tamam mı? Böyle gidince kenarda bir tane banyo var. Ben genelde oraya kaçıp saklanmayı çok seviyorum. Hihi. Dursana Ceku ya, sen de beni bekle birazcık. Burada da babamın çalışma odası var, tamam mı? Genelde oraya çalışırken girmemeye çalışıyoruz. Ya Ceku, beklesene beni ya. Tamam balım, teşekkür ederim. Ben de kendi kendime keşfetmek istiyorum zaten. Ceku, sana da yaranamıyor ha.